태어나자마자 부모로부터 버림받고 보육원에서 자란 몽골 소녀 뭉쿠졸. 선천적으로 심각한 하지 장애를 가지고 있습니다. 그럼 그 전에 똑바로 걸었어? тэрнээс өмнө тэгвэл зүгээр их зэн эрүүл мэндийг зүгээр их залгасан уу? 아니지. 그러니까 거의 자기 기억에 나는 거는 그냥 Өөртөө байх гэсэн. Яахгүй билнээс өөр. Яхгүйсаа. 내 손 꽉 잡고 Бүр сайн хатав. Хамаг зэрэг. 오랫동안 의료적 지원이나 혜택을 전혀 받지 못한 소녀에게 보다 나은 삶을 찾아주기 위해 서울시와 강동경희대학교 병원이 나눔 의료를 실천하고 있습니다. 아니 올라가도 돼. 무슨 영상이 필요하신 거예요? 아니 남자애는 등에 베기니까 원래 못 검사한다고 하고 태우고요. За баярлалаа. Би тэгээд бидний хувьд бол Монголоос энэ хөнгөхээ сургуулийн дээр тэгээд эмчүүдэр бол ирэх шалтгаан нь манай хүүхэд маань одоо энд хаалгаанд орох юм сайхан мэдээлдуулаад хаалгаанд оруулнаа гэдэг эмчнартайгаа ярилцаад хурж ирсэн байгаа. Тэгээд ямар одоо хэн холбож энэ хамтын ажиллагааны ямар хүмүүсийн хамтын ажиллагааны хүрээнд эмчээ хурж ирвэ гэх юм бол манайхан Монгол улсын Улаанбаатар хотын иргэдийн хурал, Сөүлийн иргэдийн хурал хоёр хамтран ажилладаг. Энэ хамтын ажиллагааны хүрээнд бол за тэгээд 2013 оны 100 энэ хоёр хотын иргэдийн хурлынхны хоорондын хамтын ажиллагааны дүнд бол Сөүлийн иргэдийн хурлын төлөөлөгч нар манай Улаанбаатар хотод зочилж очсон. Тэгээд тэднэрээ бас Монгол улсын хүүхд асран хүмүүжүүлэгдэв гэж асрах байнуу төн дээр ч очиж танилцъя гэсэн ийм саналыг тавьсан билээ. Ингээд манай байгууллага дээр ирсэн юм аа эднэр. Цаашдаа хамтран ажиллах боломжтой юм аа гэдэг. Тэгээ хүүхдүүдийг хараа танад ийм хөгжлийн бэрхшээлтэй хүүхдүүд юм тэмээ байдаг. Ингээд энэ хүүхдүүд бас байдаг юм аа. Тэгээ манай хүүхдүүдэд бас хоёр нэлээд хэдэн хүүхдүүд хөгжлийн бэрхшээлтэй Монголд эмчлэх боломжгүй хүүхдүүд бас байдгийг гэж бас ингээд нөө танилцах үйл ажиллагаатай танилцах явцтай бол хэлж яриа. За тэгвэл тэрнээс чинь ямар шүү хүүхдүүд байна да гэхээр би нөгөө манайг ойрлц бид нартай тэр хүүхдүүдээс энэ охин бол одоо ийм арцаг тий түнхний гажигтай хүүхдтэйгээ төрөлхөө. Энэ хүүхд бол төрөлхөөний нурууны ийм гажигтай хүүхдтэйгээ энэ хоёр хүүхдийн маань бол ерөөсөн Монголд ямар ч эмчлэх боломж байдгүй маа. Тэгээ бид нар бас олон улсын байгууллагуудад бол хандаж энийгээ бас эмчлүүлэх боломж өгнөг хайж байна гэсэн ийм хариултыг бас би хэлжсэн ийм саналыг тавьсан. Тэг ер нь бас ингээд зөвхөн Монголын эмнэлэг бол жоохон яг солонгос эмчлэг шиг ийм нөө техник технологи нь хөгжсөн ийм мундаг профессор доктор. Гэхдээ Монголд профессор докторд ажилладаг л та. Гэхдээ яг одоо өнөөгийн ийм хэмжээнд бас тийм яг хүрсэн биш байна л да одоогоор. Тийм учраас яг онцлогоо эмчилгээ одоо энэ хагалгаан дээр бол яг монголчууд бол найдвартай шууд хийж чадна гэсэн ийм хариулт аюуг бол өгөхгүй л юм л та.
манай охин маань ингээд багасаа төрөлхийн л ингэж нэг хөлн төрөхтэй ингэж хөлн ясна ингэж уруу тийшээ хазааж гараад тэгэл тэрээс хойш явдал нь ч ингэж өнөөг хүртэл ингээл бас юм буруу явдалтай болсон. Тэгээд ингээд удаан суух буюу хүн шиг одоо энгийн хүмүүс шиг зүгээр сууж чаддгүй удаан суух буюу ингээд удаан зогсохоор яг зүү ингээд хүн ингээд зүгээр хатгуулахад ингээд часэл өвддөг шиг тэгж олон өвддөг. 한국의 우수한 의료 기술을 널리 알리고 해외 환자가 많이 찾는 병으로서의 책임감에서 시작된 글로벌 의료 나눔. баруун талын өвдөлт 이 뼈가 있는데 이 뼈가 이 돌아서 자라고 그다음에 여기 있는 힘줄들이 있어요. яг уртаас харж байгаа одоо яг ийм уртлын байдал 지금 이렇게 엉덩이가 있어요. тийм цагаан бүрийг харж байгаа шиг байна. хажуу талаасаа юм харагдаж 근데 байна. 고관절에서 무릎, 발까지 이 다리가 지금 다리 정렬이 변형돼 있는데 걷는 것이 힘들고 다리와 발이 일자로 모아지지가 않는 장애를 가진 소녀. 지금 열려서 현지에선 도저히 치료할 수 없는 중증 장애로 고난도 교정 수술을 위해 한국을 찾았습니다. 완전히 이렇게 100% 정상은 아니지만 네. хүний хангалаа яг бүр хэцэр юм шиг яхад тийм асуулт их хаалгаа юм. 그렇게 하려 그러면은 이 뼈를 잘라 가지고 돌려서 붙여야 되고 야스인 길게 누워야가 그다음에 여기 타이트하게 된 힘줄들을 다 잘라 갖고 해야 되기 때문에 수술이 시간도 많이 걸리고 수술이 커지는 거예요. тэгээд нөгөө нэг ийм шинжилгээ хийж байгаа үед энэ одоо ясан дээр хурцгийг илрүүлсэн юм. Ойлгохоо шиг юм одоо яг харуулсан. 그런데 막 байхгүй байна. 보여요? харагдаж байна уу? харагдаж. 그러니까 이렇게 큰 홀이 있는 거예요. ийм том ойлгохоо. ясан дээр. 그래서 이거는 정확한 혹이 어떤 거냐는 거는 조직을 긁어내서 조직 혹이 뭔지를 알 수 있어요. 그래서 우리가 일단은 의심하는 혹이 있는데 그거는 그 일단 악성 종양으로는 생각을 안 하고 그렇게 그런데 한 가지는 또 이거를 자세히 보려고 이 MRI를 검사하다 보니까 요런 게 또 발견된 거야. 혹이 좀 있는 게 발견됐어. 그래서 이거는 그 란속? тэгээд тийм хаалгаа хийхэд бол нарийн шилжээний хийж байгаа компьютерийн угаар энэ ургацыг илрүүлсэн. тэгээд ургацыг 그런데 지금은 양다리를 동시에는 할 때. асуудалтай болсон. 그래서 내일 만약에 수술을 우리가 한다 그러면 маргааш хэрэг хаалгаанд авахаар 두 가지 중에 한 가지 수술을 할 хоёр 거예요. янзын хаалгааны нэгийг хийх шаардлагатай. 이쪽 다리만 일단 교정을 좀 해보는 수술을 하든지 зүүн талын хөлийг л тэгшлэх хаалгаа. 아니면 이쪽 다리에 혹에 대해 국내 환자들을 우리가 많이 봉사 활동을 하는데 특별히 국제 환자들이 많이 오는 국가들 중에서 우리의 손길이 좀 필요한 나라가 있다면은 우리가 좀 나눔 의료에 동참하는 것이 좋겠다 이런 생각을 했고 또 마침 서울시 의회에서 우리한테 또 그런 그 케이스가 있는데 도와줄 수 있겠냐 하는 게 있어서 더 쉽게 진행을 잘 할 수 있게 된 것 같아요. 이제 몽고시 의회에서 저희를 초청해가지고 고아 환자들을 일단 진료하려고 한번 갔었거든요. 그때 보니까 이제 좀 심하게 변형이 온 환자들을 몇 명을 데리고 왔었는데 그 중에 저 아이도 이제 하나였고, 근데 보면은 뭐 굉장히 마르고 이제 표정도 어두울 뿐만이 아니라 걷는 것 자체가 이렇게 똑바로 보행이 안 되고 다리가 완전히 벌어져가지고 모아지지도 않는 상태에서 앉지도 못하는 그런 상태로 이제 제가 봤어요. 그래서 이거는 우리 병원에서 특히 또 제가 또 정형외과를 담당하고 있으니까 우리 과에서 또 해결을 할 수 있는 부분이 아닌가 해가지고 더 치료를 할 수 있게 시작이 된 것 같습니다. 종양이 고관절이라고 우리 몸에서 가장 체중을 많이 부여받는 그런 큰 관절인데 그런 관절에 크게 종양이 있었기 때문에 잘 모르면 자연적으로 뼈가 골절이 될 수 있죠. 가벼운 충격에도
뼈속이 지금 텅 비어 있는 상태이기 때문에 가벼운 충격에도 골절이 될 수가 있고, 그 다음에 원래 그 다리 변형은 이제 시간이 지나면 더 나빠지지 좋아질 수가 없기 때문에 아예 앉는 것도 안 되고 서는 것도 이렇게 좀 약간 개 걸음처럼 다리가 벌어진 상태로만 거니까 뭐 뛰거나 아니면은 뭐 정상적으로 일단 보행 자체가 안 되기 때문에 매우 생활이 어려워졌을 거로 추측이 됩니다. 그 두 개를 같이 하면 환자가 너무 불편하기 때문에 그렇게 하기는 좀 어려워요. 그러니까 그렇게 하게 되면은 요 수술은 이번에 우리나라 왔을 때는 하기는 힘들어요. 왜냐하면 이제 어느 쪽 이쪽 다리를 좀 따뜻하게 이렇게 돌려가지고 왔다 갔다 앞으로 움직일 수 있게 교정을 해주면 한동안 이쪽 다리를 힘을 많이 못 주거든. 그러니까 이쪽 다리에 힘을 많이 주고 써야 되는 거지. 마찬가지로 이쪽 다리도 이걸 하려고 하면 여기 뼈를 다 이제 나쁜 조직을 긁어내고 새로 뭐를 수술실로 향하는 문구졸. 두렵기보다는 앞으로 잘 걸을 수 있다는 희망을 가지고 수술대로 향합니다. 이렇게 오랫동안 방치됐다든지 아니면 좀 내성마비 같은 게 있으면은 신경이나 근육 같은 게 비정상적으로 이제 당겨지기 때문에 거기에 대해서 다리가 장애가 생기거든요. 그래서 그런 거에 의해서 이제 수술을 하기 때문에 수술이 그렇게 자주 행해지는 수술은 아니고 도 좀 덜해지겠고, 일단은 걷는 자세가 지금 너무나 안 좋기 때문에 그 자세가 좀 나오지 않을까. 지금 이 환자는 다리가 완전히 좌우로 벌어져 있기 때문에 의자에 앉을 수가 없거든요. 앉으면 뭐 이상하게 누운 자세밖에 안 되고, 그래서 이렇게 의자에 앉는 그런 자세가 나온다 하더라도 그 자체만도 의미가 있지 않을까 그렇게 봅니다. 먼저 종양이 없는 좌측 다리를 원래 예정대로 힘줄을 늘려주고 굳은 조직을 풀어주는 등 다각도의 복잡한 교정 수술이 진행됐습니다. 약 일주일 후 종양이 동반된 우측 다리에 대하여 종양을 깨끗이 제거하고 골 이식을 한 뒤 나사못으로 고정하는 수술과 함께 좌측 다리 교정 수술과 같은 동일한 다리 교정 수술이 동시에 이루어졌습니다.
어려운 수술이었지만 의사 선생님과 의료진의 숙련된 기술로 무사히 수술을 마칠 수 있었습니다. 다리가 벌어지지 않고 또 발이 바깥쪽을 보지 않고 그 전방을 발이 보면서 똑바로 보행으로 할 수 있도록 하는 데는 한 95% 이상 우리 목적은 거둔 것 같고, 그 다음에 그 종양에 있는 부분도 철저하게 우리가 종양을 제거하고 거기에 이제 골 이식 수술을 시행했기 때문에 그게 잘만 붙어주면은 치료는 완벽하게 됐다고 볼 수 있겠습니다. 이게 선천적으로 좀 변형이 있었던 거고, 지금 보면은 이제 골반하고 척추뼈도 많이 굳어 있어요. 그래서 다리를 교정했는데도 불구하고 사실 편하게 앉지는 못하는데 그게 골반이랑 척추가 굳어서 그런 거거든요. 그러니까 결국은 수술을 우리가 아무리 잘해놔도 본인이 열심히 그 재활을 하지 않으면은 다시 다리가 전처럼 이렇게 돌아갈 가능성도 배제할 수는 없거든요. 그래서 본인이 과거에 그 옆으로 걷는 습관을 늘 주지해 가지고서 하지 않고 자꾸 똑바로 걷을 수 있도록 하고, 우리가 병원에서 수술하고 그 입원해 있는 기간 동안에 물리치료도 하면서 중요하다고 설명해 준 것들이 있거든요. 그거를 잘 따라서 똑바로 걷는 연습을 지속적으로 해야지 차차 그게 좋아질 수가 있을 거고, 그러지 않고 옛 습관을 버리지 못하면은 사실은 수술 결과가 시간이 지나면서 조금 감소할 수 있는 그런 위험은 좀 있죠. 제가 이제 국제의료진료센터장을 겸임하고 있기 때문에 이 사업에 이제 제가 적극적으로 병원장님께 말씀드려서 시작을 하게 된 거고, 말씀하신 것처럼 이제 한 번에 이런 행사로 끝난다 그러면 진짜 소위 말하는 행사밖에 안 되는 거죠. 그래서 그게 아니라 지속적으로, 그리고 또 나라도 넓혀서 이번엔 몽골에 갔지만은 뭐 다음에는 미얀마나 베트남을 간다든지 이런 식으로 해서 좀 우리의 손길이 필요한 그 우리 근처에 있는 나라들을 선택적으로 선정을 해서 지속적으로 우리가 나눔 의료 사업을 국제 환자 보는과 병행해서 계속 진행하려고 계획 중에 있습니다. 그 서버도 모르겠네. 그때 딱 특殊맞췄어. 나 땡기 같은 특수지 яг нөгөө дээр их 특수지 хөлний чинь хоёр үлээ. 나한테 있는 줄 알았다. 나한테 진짜. 손으로 힐릭스니 길대는 미니까. 건강하시고 네. 더 잘. 우리 또 이룰 때 хоёр. 아, 근데 баярсан шүү гэж. Одоо хийснээр хаалгаа хийснээсээ бүр хоёр үлдээ дараагаасан. 수술 후 건강한 모습으로 간호사와 의사 선생님 앞에서 진찰을 보는 문구졸의 얼굴은 한결 밝아 보이는데요. 제일 좋은 게 сайхан 뭔지 байсан 한번 гэж. 물어보세요. хамгийн гоё 준비가 있습니다. Та нарт битэр тэг сайхан үйлчилсэн тэг сайхан байсан гэж. 다리 바로 хөлөөд 걸을 수 иршгэн 있는. болсон байгаа харахад сайхан байсан. 굴절 어릴 ингэж их 썼는데 똑바로 내고. 하고 네. 그거 제일 이쁜 일이라고 네. 자기도 웃겨주지 않다. 네. 너무 고생했어요. 이때 өвчтэй ихтэй өвдөж нийлээ зовсон бахаа гинэ. Эмч нартай бас их баярлж байгаа гэж. 네. 수술해 주는 의사 그 간호사 언니들한테도 네. 감사한다고. 아, 네. 말을 못 대니까. Тэгээ зөв та нарын бүгдээр 아니, 초콜릿? 사탕? 주셨는데? 아, 지그로 감사하다고 저도 тэр би 전해드리고 багтаа 했는데 жигээр хүсье. 아, 네, 못 네. 전해드렸어요. Та нарт айгүй 감사합니다. баярлалаа. 몰랐어. Баярлалаа байсан шүү. баярлалаа гэж хэлсэн мэдэхгүй болохоор хэлж чадаагүй гинэ. Аа за зүгээр зүгээр баярлсан бол баярлалаа. баярлалаа. Бүх суулагч бүх үйлчлсэн хүмүүст их баярлсан. Бид их тухтай сайхан байсан шүү гэж. Хүүхдийн маань дэмжижсэн бүгдээр нь нэмснэр суулагч нартаа баярлаж байгаа. 아, 병원식품 분들 네. 구수에서 간호사 가지 병원들이 너무 네. 잘해주셔서 네네. 예, 뭐라고 말씀을 아. 말이 안 통하니까 네네. 항상 감사하고 맞아요. 예, 너무 말씀. 편하게 지내고 지루도 잘 받고 가서 너무 네. 그리고 이만큼이 이제 비니까 굉장히 큰 크기죠. 그지? 되게 이임 덤게 그리고 약 들어오는 야서 호수작성 있으면 이게 되게 하얗게 보이는 게 뼈를 막 다져 넣기 때문에 За. 여기 보면 하얗게 보여. 어떤 게 작은 옷 나락자가 걸어 그냥 놔두면은 떨어져 버리지 뼈가 없기 때문에. 되게 들썩 나르죠. 되게 동물 다이중에 필것 저 동물이네. 그래서 이런 쇠로 이제 이거를 부러지지 않게 잡고 있는 거예요. 되게 이 동물을 이게 빨리 조정이네. 싸움을 가서 한 거지. 그래서 3개월, 6개월 이렇게 흐르다 보면은 이 뼈에 구멍 난 데에 이제 채워놓은 뼈가 자기 뼈처럼 이제 붙게 돼가지고 4살에 뭐 돌아가서 있어 9살 어떤 인도 어떤 동물 대수원 그 케이스
필요 없게 될 수가 있어요. Тэгээд энэ төмөр сүүлд хэрэггүй болж байна. Энэ яагаад тэгэхээр өөрөө ясчих болоод багаадаа нэгчээд ячвал төмөрний хэрэггүй болтлоо тэр төмөрийг 이 혹이 다행히 조직 검사를 했는데 악성은 아니고 양성이거든. тэр урагцгнаас юуны эдийн шинжилгээ авч үзэхэд юу биш, хортой биш зүгээр хоргүй юу байсан, урагцг байсан. Тийм болохоор санаа зовх шаардлага. 그렇지만은 아무리 양성이라도 이렇게 긁어내면 뼈를 집어넣더라도 뼈가 좀 안 생기고 이렇게 재발할 가능성도 있는. байсан ч гэсэндээ дахиад бас эргээд урагч юм ясаа идэх болцшгүй. За. Тэгэхгүй гэх магадлал бас Байх шүү. гэнэ хаахгүй дахиад урагч болцшгүй. За тэр ирэх үү? Манад очих уу? Очих юм зүйл юм да. CT-гээр аав гэж. Ингээд өгөхгүй юу те? 아니 사진은 갖고 갔어요 그냐고. 몇 장 필요한 거는 복사해 줄 거야. 누구 хэрэгтэй гэсэн юмнууд 이때 зургууд дэгээвэж. 두 가지 우리가 수술했는데 첫 번째로는 다리가 이렇게 완전히 바깥쪽으로 돌아가 있는 거를 우리가 치료를 했고 두 번째는 종양을 했고 이거 두 가지를 같이 했습니다. 그래서 여기 보시면은 이게 수술 전에 다리를 전체적으로 서서 찍은 사진인데 여기 보시면 다리가 이건 완전히 돌아간 거거든요. 그래서 보면은 여기 슬개골이라고 무릎 앞쪽에 뼈가 있는데 이 슬개골이 완전히 지금 이거는 바깥쪽을 보고 있는 거거든요. 바깥쪽을 보고 발도 보시면은 완전히 이게 바깥쪽으로 이렇게 돌아가 있는 거를 볼 수가 있겠어요. 그리고 여기 고관절의 모습도 이게 좀 옆으로 옆모습이 잘 보여야 되는데 정면으로만 보이는 좀 이런 이상한 모습을 갖고 있어요. 이제 요 고관절에 대해서 굳은 그 조직들을 다 이제 풀어주는 수술을 우리가 시행했어요. 그래서 요 수술 끝나고 찍은 사진 보면은 고관절의 모습이 이렇게 길쭉하게 보이는 게 아니라 좀 널쩍하게 보이는 걸로 모습이 완전히 바로 잡혀 있는 걸 보실 수가 있고, 그 다음에 슬개골이 이 바깥쪽을 향해서 완전히 뼈가 이거는 돌아 있는 사진인데 이 모습이 그 보통의 사람 무릎뼈를 보듯이 정면 모습으로 바뀌어 있죠. 발도 옆으로 돌아 있는 것이 아니라 그 전면을 향하게 되고, 그래서 전체적으로 발이 이렇게 돌아 있다가 수술 끝난 거는 이런 식으로 바로 잡아져 있는 그런 사진이 되겠습니다. 이렇게 그래도 의자에 앉으면은 이 안에 이렇게 들어와서 그래도 있지. Сандал дээр суухад одоо энэ дотгошоогоо ингээ энэ хоёр буй хүртэл дотгошоо орсноор байгаа зү. Урд нь бол асуучихгүй юм 진짜. 근데 이왕이면은 이제 다리도 이렇게 됐으니까. 아직 보조 기구 없이는 걸을 수 없지만 전보다 걷는 모습이 한결 자연스럽습니다. 잠깐 거기서 멈췄다가 잠깐 멈췄다가 이 판을 밑에서 짜게요. 그렇게 잡을 때 짜요 나. 짜요 옆도 그래요. тэгээд ихцээр одоо яаж байгаа юм чи хөлөө ихцэл тавиад. тэгээ. зүг. тэгээ яваа. 빨래는. 빨래도 잘 걷. 수술이 만족스러운지 시종일가 웃는 몽골 소녀. 도움 주고 이런 애들이 교수님한테 수술 받고 다 잘. Сарын өмнө ирэхэд бол мэдээж хүүхэд нь хоёр тийш хөлн нь бол харчихсан. Тиймэрхүү байдалтай ирсэн байгаа. Одоо бол ил цайжирчихсан хоёр хөл нуршаа харчихсан явж байгаа. Мэдээж сайжруулгүй яхав тий. Энийгээ за энийгээ хаваа гэж хэлсэн баярлалаа. Чинь амжилт. 이제 몽크졸과 작별의 시간. 잠시지만 치료를 위해 낯선 한국에서 시간을 보냈던 몽크졸. 고향에서 꾸준히 재활훈련해서 잘 걷기를 바랍니다. 자, 문 닫고 출발할게요.